Potensi kekanakan menjadi sebuah inspirasi wan apresiasi dari sanggar lain untuk berkecimpung dalam dunia seni tari, sehingga bakat nang ada pada mereka harus diasah atau diolah agar bisa ditampilkan dalam sebuah pergelaran, nang kaya salah satunya karya nang berjudul Ayo Menari, nang dibawakan oleh Sanggar Tari Labastari. Potensi kekanakan menjadi sebuah inspirasi wan apresiasi dari sanggar lain untuk berkecimpung dalam dunia seni tari, sehingga bakat nang ada pada mereka harus diasah atau diolah agar bisa ditampilkan dalam sebuah pagelaran. Salah satunya karya nang berjudul Ayo Menari nang dibawakan oleh Sanggar Tari Labastari. Bahkan tarian ini bisa dibawakan oleh segala usia, mulai dari kekanakan hingga remaja maupun dewasa, nang jelas bisa melestarikan tradisi. Inilah nang tergambar dalam tarian Ayo Menari nang ditampilkan pada Hari Tari Dunia nang digelar UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan di panggung terbuka Bachtiar Sanderta. Sebagaimana dipadahakan pembimbing koreografer Sanggar Labastari Hayatun Nafisa, wayah takon di Prima TV. Dari Ayo Menari itu ya kita, apa namanya, mengajak semua menari, tidak pandang usia. Nah, itu maksudnya. Tidak pandang usia, ayo dari anak, dari orang tua mungkin, dari dewasa mungkin. Jadi tidak pandang usia. Ayolah menari, gerakan badan, tangan dan kaki, melestarikan tradisi. Gitu. Berapa lama proses latihan ini kemarin, Mbak, sebelum tampil di sini? Memang ini tarian yang ada di latihan rutin di sanggar. Jadi memang ini, anggap ini anak-anak talenta yang unggulan, bakat-bakat yang memang unggulan kami tarik ke sini. Dan ini kemarin mendapatkan predikat terbaik satu. Hayatun Nafisa memadahakan mayoritas mereka nang turut tampil menarikan tarian Ayo Menari ini masih baumur 8 hingga 9 tahun. Terkait dengan cara mengajak supaya anak berkemauan bergabung menjadi penari, menurut Hayatun Nafisa, setiap anak memiliki bakat wan kemauan nang berbeda sehingga kada bisa dipaksakan. Tapi metode nang dipergunakan di sanggarnya adalah menuruti kemauan si anak supaya mereka merasa betah ketika berada di lingkungan teman-temannya. Mungkin dari segi metode kami maunya apa sih anak, dan mungkin daya tarik anak itu kita ajukan maunya yang bagaimana. Ini loh prestasi yang dari bakat, bukan hanya di akademik gitu. Prestasinya bisa membuat kalian itu dihargai orang, mungkin prestasi ini bisa membanggakan orang tua selain akademik. Hayatun Nafisa berharap pecinta seni tari akan terus bertambah supaya bisa menjaga kelestarian tari tradisional nang ada di Banua Kalimantan Selatan.